Япӑхрах вӗрентӳ кӑтартӑвӗллӗ шкулсем 2021 ҫулта ҫӗршывӗпе ҫакнашкаллисене 9000 ытла шута илнӗ. Вӗсенчен 108-шӗ Чӑваш Енре. Шупашкар хулинче ку йыша тӑхӑр пӗлӳ ҫурчӗ кӗнӗ. Кӑҫал вӗсен йышӗ чакнӑ. Юлашки ҫулсенче экзамен кӑтартӑвӗсем япӑх пулнӑ. Шкулӑн социаллӑ хӑтлӑхӑн индексӗ те пӗчӗкрех. Ҫак шкулсене кӗртнӗ те япӑх кӑтартуллисен йышне. Вӗсене палӑртнӑ чухне хула ертӳлӗхӗ малалла мӗнле ӗҫлемеллине те шута илнӗ. Асӑннӑ тӑхӑр шкултан улттӑшӗ 500 тата ытларах федераци проектне хутшӑннӑ. Кӗске вӑхӑтра вӗсенче пулӑшса пыракансен центрӗ уҫӑлнӑ. Палӑртнӑ шкулсенчи вӗрентекенсем вара математикӑпа, вырӑс чӗлхипе тата ытти предметпа ирттернӗ семинарсене хутшӑннӑ. Паллах, кадр ыйтӑвне те мала кӑларнӑ. 300 ытла педагог квалификацие ӳстернӗ. Проектпа килӗшӳллӗн ку шкулсенче уҫӑ уроксем те нумай ирттернӗ. Шкулти шӑматкун ӗҫ вара патшалӑх пӗрлӗх тата тӗп экзаменсене онлайн майпа хатӗрленме май парать. Ӗҫленин ҫимӗҫӗ те пур. Япӑх кӑтартуллӑ шкулсен йышне лекнӗ пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренекен тӑватӑ ача патшалӑх пӗрлӗх экзаменӗнче 100 балл пухнӑ. Нумайӑшӗн тӗрлӗ экзаменри вӑтам кӑтартӑвӗ лайӑхланнӑ. Пурне те шута илнӗ хыҫҫӑн Шупашкарти 9-мӗш, 18-мӗш, 28-мӗш, 29-мӗш, 48-мӗш шкулсене япӑхрах вӗрентӳ кӑтартӑвӗллӗ шкулсен йышӗнчен кӑларнӑ. Хула ертӳлӗхӗ списокра юлнӑ ытти шкулпа тата та ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.